Asawume kusami kahle ngemanje. Kahle. Lekela kuhamba mfundisi. Uhambelana. Futhi mfese ngihleleni lana. Mamncane sengitsiniwe. Sothi nini? Sengitsiniwe. Sola simtholi lo muntu. Okay, asimthola ngithi. Bathi lokho akusho uthi hamba. Anthi ma Udivule la wangishayela la mina lo Smith. Uthi la hamba la wathi uya. Imati mshayeli. Imati kusena. Ngini njalo Ngimlenje. yo nginja ngifake boy ngoba manje ngiphethe yonke into la akusenza yakho nje siyenza indaba yakho Yomanjwa ngileshone nayo. Jacket in the actual system. I say it don't get you. I got 50 miles and Yanis. But don't set sons and another workers. Dalea, you never put a pass. Lapa put it into the Kendegi with first day till today. Ngiyanglalela inomphefumlo nayi. Ude lokwadi okuthubelele. Nasafuna kuphila, safuna kuphila. Usenhloko. Nawe sawuvana ke nangapha usafuna kuphila. Awuthingwe nayi. Awushe, umphethe makude. Lalela. Awuhamba nyana. Uyangilalela yini lokho kodwa nabisa yakhe ekuthini mina. Lalela. Awufika le. Wena nje solo wangigcina emsebenzini angithi. Uyathi singibani lokho nje ukele into le. Very good. Very good. Nawe sawuphilelana. Wewe. Angendiwa kanjalo. Ngeke. Uyibona. Kubeka. Takubeka ngisebe nento zami. Usaqhubeka manje sivona. Ngathi utaqhubeka phela. Kude. Sekuthiwa. Bukan sini lesis. Bukan lagi. Sudah di bonek kau kalau kau lesis. Enggak lagu kita. Logi, enggak lagu kita. Untuk yang bonek. Bangkit kita malam ni. Kau dah nak tu. Kundi kau nom solon. Itu sketch. Yini lo. Kundi jolo lo. Umuntu bona na. Ye. Bona abantu la. Iqiniso ongicabanga kahle sketch. Umpompon. Yini kinga? Stop lang Ay empompo. na le. Excellent joyam. Awu mimi kinga. Nawe yathi ukuthi anginalikhaya. Okay ufuna khuluma Lalela ijamle. Ukala mani. Akudzabula mina uphethe kwona lo mkhawa. Akusiyo phela indlu yakho wena thana nendlu. Phela vele uthi angilalephi kwemina nasengona sekona. Yolala sifana sikhona la yini. Omunye phezulu komunye baba. Bana le. Ye baba omunye phezulu komunye phela ngeke yawo. Yebo ngifuna kulala la.
Manje ufuna kulala itukwami mina. Sasikhala sikhulu. Lo mnyaka gibele thuba lo munye ningivulele space. Awubethe lo. Kulala space man. Awubethe lo. Awuthi ntona ba. Ufuna kulala la. Bheka lena mami. Lena mami. Ngizina la. Uthi nje umlalephi mina la. Ungaji kwento njani Inkinga. wathi kahle ethula kushi Wethelela mase. ungantoni lona ukuthi kutokuhlala amantombadala Ngakubimba futhi mina nepha nebani. sindani Ya. lalela kude lokukidnapha lesike sakwenda thina uyeva Ivile lenzaba yakho. Iyo manje angileshone nayo. lalela thina siphusha nawe deal thina wena ungihlanyisa yeyi ndawutsabela kwabona abantombadanyana wakho mina lo kwakanhlaka Uyenginga nami la ngitsayile namantombazana. ndawutsabela kwabona lo kwantombadanyana wakho kwakanhlaka Ungithembele ngise. lalela Vele ngazuthi la. sizakidnapha lona Ungithembele. nakudzabula ngempama Ungithembele. lalela ngimakhosha Ungithembele. Ungithembele. ngimano Ungithembele. akenwani kunoloku Awukhulumi nalo wena wathi mina. Fala la. yangimzala kule game umncane La laphuzo laphila. umncane mfana Uhamba amathuba lana sifunza lela kafundi nalomntana. hambani yele emahlasheni hayi Kahle. lephasa emigwava Wena uyawe uphase mgwapha. mbani andawubona hawu thuthi hey Nosimile uyakidnapha. Angathi uthi kahle kahle libeka mthethe ngibani. Kodwa-ke lekhaya nangibuka lesimo ngazi ukuthi lo mbana abhuti wakho ngiyamsola sile. Mani yini ujake kompyutha Hayi sakho? akusunika kwendele. Yini ongangoti icala ukuthi ngisho ngani ukuthi Ngizonganike lokuthini. uyalahleka Nosimilo yena nje akangenelani uthi musujayele ukulahleka. Ungasho yini kanjalo nje umuntu alahlekile ungamahle ukuphi. Nawubuka nje wena ngikubuka kwakho. Hayi ungasho nangabajwayele lahleka kusuye shem ngamcala. Uyathi lokhu sengikhulume nawe nginaloko ukuthi ngifuna lokho ukuthi mina nje bengathi ukuthi udawuthwe nawo asengizamazama ukuyibuka tabo Hayi benza akusuye nje angifithe bese lomuntu umphikelelani kwendele. umphikelelani uyamati kahle ukuthi impilo yakho kwendele lokho ngeke ngiyamati kakhulu. Mfana bhuti wami ngiyamati ngeke kwendele kusuye. hayi mani yathi lenza bani nemthatha kabi mina Kusuye ngiyakutshela kusuye. yathi ngisho nawe usekhathi Kusuye nje. yini umphikele ngazothi wena uhamba naye Kusuye ngeke kwendele lokho. umphikelelani kangaka Kusuye nje ngeke aza kwendele lokho nkosiyama. uyathi kuthini lenza bale ngisayoyipota emaphoyiseni ngiyabona ukuthi nawe usekhaya ngeke uphikele umuntu ungazothi uhlala ula eceleni kwakhe Ngithi mina abusuye Siphiwe. Nakodwa sakhweli. Namhlebuyele ekhaya, Ayukuphuta kutathe ungena mali. Utayiphatha bhuti-ke mama. Ngoba Yes,
semavi ndawucala nje ngokunilela kuloko sivelele kumake shongo yebo kona ukhashana la yekona la beke khona kodwa ke sethemba ukuthi umphefumulo wakho lelo ukuthula nalabazalwane sibathumele bahambe kahle ngoba nje bazalwane njengoba nathi bazathi kula maviki aphelile bese ngihlasela kozidanga nganga bese ngisakhona ikhipha abazalwane imali yonke yahamba imali abazalwane kodwa ngenhlanhla leni munye wabo uzovela sobanje haleluya haleluya bazalwane emaviki ethu sitawathola Biyokhanjwa ngileshone nayo. Umkhonda wani wena usisivumelene ngani? Umntana yakho iyalunga. Ngisesetikwayo yenzana le. Bani what? 15. Nanyi ngakusendela. Namsebenzi ngifuna siyowenza. Khuleka mkhonda khuleka mhlongwane. Bakidnap umbala kithi. Ngaphandle kwalo umsebenzi lo bothi nkonde lo. Ngithi bakidnap umbala kithi ngifuna siyokusotha siyokusebenza lo msebenzi. Kulapho ubamba lo uthole ukuthi lo ukuthola lokudliwa. Khuleka mhlongwane. Awusuka nini madoda khama lo ntso na mi taze khama lo bomabhalane lo yasondweni abali imali engekho awutelana Elizabeth Ngabetanga wena mhla kwendekeni ufuna nje ukucoca indzawo letimnanzi ngiphathekayo yini sengumngani wami wena nyana hayi ukuthi ngimbona khona ufuna ukucocela nje ukuthi nesengithandela nemfundisi ngikushada nemfundisi yena bakithi ayimhlolo yona usikwendeka bamba kona lokho kuqinisa awu ushobela nje ukusuka kaMkhonda sewuthola umfundisi uzowafika khona ekhaya ngefika ekhaya nedi nje sengithola umfundisi enhlekweni yami ijabule kakhulu mina umfundisi wami vele nje angimthembi angicabanga nje ukuthi khona into leserious longa ngitshela ngayo nje ngalokho nike ngiyamthemba futhi ngimthanda kakhulu nje ngithembisela okukhulu uthembisa wena uthembisa wena uthembisa mina wayisuka wena ngiyamthanda shema Asothule ngingadiva ngawe. Ngingadiva indaba ngiyathatha uhlali phansi. Ngiyamthanda umfundisi uStongishada nje bese ngiyacabanga ukuthi bengahle ngishada. Yena bakithi kubuhehetena awusakhona nje ukubinzibinzisa nje kancane kumele sibonene. Angisakhona beke ngamashada kusasa. Uthini wena? Sawutenga leti mshado? Angisekuphethe leti ngakhe nivana nini? Asisinesinkhathi sesina 2 months. 2? Angisibosela inyamalele wena. Ningasala ngathola umshado. Mina ke nambe ngile ebunanzini la bengikhona bengisegagasini. Ino labe kumnanzi yona. Nami ke ngisele ke ngala ngathola umshado ngathola umfundisi nje uTongishada uTongiloko uTongentela konke lo. Ngeke nje songahlala ekhaya. Sawuhlala sengihlala kamfundisi. Imhlolo ke le. Angathi sina kusasa sendweni ngihlala naye. Sesiphungisele umshado phela. Asengihambe ngiyococela labanye abazalwane batongivisa ukuthi njalo phela. Ngiyaphila make Mkhonda njani? Cha siyaphila na. Yathi lamalanga nothi zawuthi ngathi seniba ingane kakhulu na baba Mkhonda. Ngihlanganisana mfundisi. Nkosi yami wena make Mkhonda. Yabonana umfundisi. Kufuneka uzame ukumbita mina mbambamba ngingumdwebi wabantu. Yevamasi. Ngumdwebi wabantu bakuthi beta uNkulunkulu. Ngiyazama ukuthi baba wakho mana agcinele la sonvele naye. Kungenti wena yena yedwana. Ngoba nase kunawe wedwana. Obvious nayo utohamba sasola lokwana yabo.
Wena ungumdwebe bani? Yebo. Hayi ukuthi ubona ukuthi awudweba wena. Buthi angidweba kanjani? Beyiyani imali ebanika yona? Oh, le mali wathi ukuthi tenje uyangipha nje mina. Angathi la esontweni. Azogasa isondo ethi liphuma. Emva lokho lithi lingaphuma atokuniketa imali. Umbonile ansikani unginiketile imali. Bofikeka umbotele yena ukuthi yani yena kutshela ukuthi yekudla umfundisi vele uyaphiwa nje. Angeke ngize ngimbuke mina ngifuna kusita wena. Ngisita ngani manje? Phuma la ukuthi ifaka khona. Yini leso la? Ube late. Yini leso ngifuna kusita wena. Ungatifaki tinifeni la utawuhlela tikhipha kithi. Cha khuleka mamkhonda kude into lembe ngoba ngiyabona ukuthi nento lembe icabanga. Ukamkhumbula. Iyo ngihlone nayo. Ngawusphiwe phela phisa leti khiya manje sifuna kuhamba thina. Uyaphi? Angifuni. Uya. Sifuna kuyosebenza. Phela mfundisi. Uya ku. Uyosebenza ini? Nyala ebusuku. Okay, ufuna ukuthi ngiyosebenza ini? In fact. Vula le moto le ngifuna kuhamba. Angifuni, awuyindzawo. Hawu ngafanga ngophela mina. Okay, gibela ke siyobona. Gibela. Ngitshela ukuthi kiwaphi kuqala. Awuyindzawo la ungakangitshela ukuthi kiwa. Hawu ngafanga ngophela. Sifuna noSimilo. Asambe, sifuna noSimilo. Angithi sengiyakutshela nje, sifuna noSimilo. Asifuna ku. Ngitshela ngasibakidnap. Uya! Ngiyelele. Nokusambane bafati yoboni. Yabona. Ngikhona la. Uyabona nje lapha? Yebo. Ungena lapha mfundisi. Ngikhona bhuti. Uyabona njalo into lekufuna ukuthi siyende. Uyabona Siphiwe? Ukusiteke into yini? Udawusala wena. Mina nangifika lapha ngidawumemeta to let them ukuthi baphume bete ngala. Nabeta ngala sitawuva ukuthi sebayeta wena mfundisi uhamba embili yebo na uhamba embili wena utawufika uwedlule lo mnyango yebo na ufika nje wena uyahamba nyalo kwehla wena embili uyawedlula lo mnyango ume ngale yebo okay I know ngiyakho wedlule lo mnyango uye ngale kwawo utawuseke wena bele kudawulalela wena ndabe kubuka ngala wena nasu ndawuseke yabebeta batawubuka ngala ngeke babuke ngale ngakuwe ndawuseke bile sekuthipa khona kwesigodi lokukhona lapha ndawuthipa kulokwesigodi lokho bese wena Siphiwe umela nabavela lapho ngesabu ngeba abanasibhamu ngeba kwende lutho labantu lapha ubatshela ukuthi abete bile ndabe ngithiphile lapha kude lo tawedlula afike la kuwe uyangiva yini wena nje uma la motweni la usuka lapho uthi uyema noma uhlala la motweni noma uyema nje noma ungethi washo lutho bakubone nje batakucaba ukuthi sonke sila asabeni okay uyofika le namhla yeda yini madam Toyile. maye ngafiki ngakubulala wewe Khona nene moni. ngicela maphisi ube maphisi Toyile sipotile mama. Nosimilo hamba nje ngomqondo uthi ngikujida shaka ngifuna ungaqale Nosimilo Nosimilo
vulela nyama atala njalo la masipala ufuna kufa just get namba nawo Hallelujah, oh Lord, amen. I feel so good, I belong to Jesus. I feel so good, I belong to you. I feel so good, Papa. I feel so good, Mama. Hallelujah, oh Lord, amen. I will not okay, I know Jesus. I will not ukamba na yena. I will not unani. Hallelujah, oh Lord, amen. Yesu zipintombi zikiena yena zipintombi hallelujah oh Lord amen zipinsizwa zikielu Yesu zipinsizwa zikiena yena zipinsizwa hallelujah oh Lord amen. Ay kumnandi ay kumnandi ay kumnandi Sunday school ekieluzes Sunday school yena Sunday school ekieluzes aibo asap Koko bekieluses Dikosho koko bekiela yena Dikosho koko bekieluses Hallelujah Bapo baba bekieluses Bapo baba bekiena yena Bapo baba bekieluses hallelujah Dikosho mkhulu bekieluses Dikosho mkhulu bekiena ye Dikosho mkhulu